Puilano haino hai lamsogo khajani takhuk tai bukhuk songno somung channel norongni bagui haino hai kaisa samung tui phaijao ka abo hingke andro samukhui oro ang nakha andro so thaisa obono tabo ang khukbai nai joto mokolok khibiwi aboni bagui ang oro kaju badam almond tai kaju badam nakha nahadi andro so khukbai kya khugui joto mokolok khibiwi khuka tai patla patla khaibo chikon chikon khaibo rakha mukhui songnani bagui ang oro paspuron kisa yogui nanai paspuron yogui nakhai belai no motomo aboni bagui baksakai thogo ruwi songo haifano yogui nakha hingkai tebo motomo kachak kachak khai yognai nahadi kachak kachak wngkha wngui thangka tak tiklai sinai tiklaiwi bono kisa mutari nawi huprewi risinai asuk powder khaigala haino kisa hupre nakhaino ungo asuk powder khaina nangya motom dorop tebo wngkha tabuk moso bo thaitam yogui nanai moso kwthui no moso bo munui si thangka hupre rwnai norok kechibe phano rawi redi wngui thangka tabuk khai andro so songnai tabuk oro andro so joto luklai bai rwkha 5 minute bono kholobwi tongnai bini bwtui rok nongkhornani bagui 5 minute kholobwi tongnai 5 minute kholomani yagulo nahadi bwtui rok nongkhorka nahadi abo hai wngkha tebo moji no nango andro so haino hai tai 5 minute kholobwi tonnono bini bwtui bwsakni bwtui ranna bagui nahadi 5 minute pore haino hai khuluknaikhai bwtui ranbaikha tabuk chini rok risinai oro o kaisa koimung haino hai norok ani channel o kwtal wngui tongkha hingke norok ani channel o subscribe khai redi tai like rok khaidi video no bo tai nong friend rok no bo share khaidi tai norok ano comment rok bo sidi tamrok norok songmung naina muchung songmani aborok norok ano comment sidi comment siya ta tongdi nahadi andro so thaisa o ang oro o chini bati thaisa rwkha norok hai bangjak khana chini tamsi rwkha hwnai tam himale tabo andro so sijaknani bagui kisa khyu aboni bagui ang oro chini kisa kwbang khai rwkha bati thaisa rwkha chini bai andro so add wngnani bagui ang oro tui bo cup thaisa rwkha tabuk obono 5 minute kholobwi tonsinai chini rok gelanani bagui 5 minute nahadi kholomani yagulo phab rok kasawi babul wngui tongkha nahadi phena kasawi tongkha kutugui chini rok gelebaikhe joto nahadi andro so bo mungkha sijagui tongkha andro so rok bo kumano oro tabuk mosla hurmani obono riri sinai paspuron no tei moso yokjak huprejak abono boron riri sinai yoksi yoksi wngnani bagui tai badam kaju badam ba almond badam yokjak no boron riri sinai norok badam no norok yogui phano rwi mano ang khai yogliya abo haikhe norok yogui tei motom khai chai mano ang khai yogliya amono tabuk joto mix khai 5 minute lelari tonsina ang hot bo off khai rwkha nahadi joto bulbaikha abo haikhe chung kalbari rogo chung masa o mwkhui suji rok rwiwi onek kothok khaiwi omo khai taisa onyo rokom nahadi 5 minute ni yagulo bwtui wngkha asuk thanda yako nahadi o bwtui ekdom modu hai khai tongkha bwswk kothok wngui tongkha abo norok sai mano kaisa manui o sewi rwbai sinai abo haikhe norok nogo khlai chainai di kha khaio norok thokjagui tai norok ni friend rok phaikhe bo nogo phaikhe hingke norok sramui charwi nai di nahadi abo haikhe badam rok ekdom kolom khai rwkha kha khaio norok thokjagui aswk no hambai।